lelut ding akiti vanga hi kijou lou ahi. Kho le veng hi once akidalha ahile lelut kiti haha ahi. Tunia hi nangho jal a hi ilelut theiu le bou hintin, achuti lou ahile kilelut jou mong mong lou dinga um ahitan ahi. Tunin nanghon a insung a lelut teitei na dingin ana kihal ha jongle, agam huh teitei na dinga a insung a an nahon uva, an hon nakitol uva, tuni chan geiya gam huhna pan nala ho jong hi Kuki Inpi in jong ahaipon ahi. KSO in jong akihaipon ahi. Pathen phasah le hiche ho jong hi nikho khat le intah lang nikho hung um ding ahi na. Ana lungneo hih uvin. Tun milhom ihi jeh uvin mun dang a khun akho kho a tilouvin jong akipedoh akihol a jongle an hon ding jong kimu nalai chu. Nam ngailutna, eiho a vang hi kipedoh ute ti jongle milhom cha hiuvin. Ahile mi lang, mi changcha khat chun ibol bol jing uva le ipi neh diu tam, na ipi kitong man talou iti kit diu um nalai hi. Ahivanga hiche jong hi phun lou hela, a insung a nakitol uva, hilang gam huhna dinga pan nala ho jong hi nampi record na mang thei ahipon ahi. Jan thase hih uvin nu le pa te ho. Pathen in phasah le gangtah a ilunggel u jong imu mai thei u ahi na. Government lunggel kihe thei lou, inung kipei pul pul intin Pathen phasah ahile gangtah a ilunggel u jong imu mai thei u ahin, hijeh a hi ilungneo lou diu ahi, tuni chan geiya nute ho, Saturday seh le nataona ho jong akija in, Bungpi area ahi na. Atao lou aumpoi kiti jongle kiseikhel talou ding ahin. Tuni hin lungset tah in itaonau hi ngapou te, ti hi seinom u ahi na. Tuin hilang Bungpi area langa dingin hilang gam akihal lha themkhat aumtan. Gal laiya gam kidalha kiti hi, gal lai mama kilelu lou ahile, chamna um phat jongle kilelu lou ahi ti hi, langa lamkai hon jong ihet diuvin kadei in ahi. Gal masa veuvin isopi, ibeteu toh ikibolnauva, gam kidalha ho ikicham phat uva, hoilai ilelu uvam? Na, kathusei nahet thei nauvam oi? Gal laiya kathi le kathi ta, ini le chen lut ho bou chu tuchana hi ilelu dan uva. Chamna kum 30 jouva kum chamna um vanga, gal laiya kidalha ho hi tuchana kilelu lou ahi. Hijeh a chu tua jong hi gal lai tah hijongle, hilanga gam idalha ho khu ilela teitei diu ahi ti hi, nam golhang ho hin volunteer ho jongle ikithah gel u ngai in ahi. Tunia nu le pa te hijan ho hi, gunoi dainoi a sun a jan umlou a, an hon loi, tui thah loi, adammo veisi ve loi, hijat apangin, eiho jong golhang ho jong ipang nauve, volunteer ho jong ipang nauve, ahivang gam idalhau le ipi phachom ham? Gam idalha lou teitei na diuva pan ilah diu ngai, athan gel u tin. Government in akap man lou dinga in koi jong kisei thei lou hi tua jong hi na. Man lou mai thei u nalai hi, hijongle, hiche kah hi gam hi lelu teitei u ngai in ahi. Gal laiya gam kidalha, gal lai mama kilelu lou ahile, kichang ngai lou ahi ti vang hi isuhmil lou diuvin avelin, lamkai ho, nam golhang ho, volunteer ho, hilang gam a ho adeh deh in temna kanei in ahi. Chuban le, Israel te thusim a themcha khat ga lunglau hitin, eihon Bible Israel vang kasei pon na. Tua Israel achennau gam khu neocha khat ahi. Neocha khat ahi vangin, amaho hin, tua vannoi leiset a gam minthang pen ahat pen ahi theinauva hin, tua khangthah hon ipi sei uvam tia ahile, hichun independent amu theina dinga, hiche Israel in independent ana mu theina dinga, galsatna chu kei jong ana pang hitaleng ta hi, tua hi nungah golhang ho, minu mipa jeng jong hi kihanlah hi chu, pang nom u hi chu. Na, ajeh chu kanam, kachi kanam a ding, katu kacha a dinga, hiche gam huhna a itah ana pang lou kahim, ahiloule independent ana movement ana che lai uva chu kei jong ana golhang inting, anunga inting, ana pang tave leng atiu ahi. Tua asei bang bang uva, vannoi leiset a gam neo pen ahi vanga, gam minthang pen soh chu na. Tuni hin nangho jong ikisei mai thei u hi, icha iti dan a kei masanga ho jong ana toh lou a, kin tu khanga katoh ham na. Nungah ho jong abang chu nungah kisuh talou a hinkho kimang diu hi chu, adongma toh kikhen loi na, anu apa toh kikhen loi, gal jeh a kati. Ahile hiche pi hi mi tamtah chaga kit nalai chu. Ahile kei khanga ipi khalkhal a, ipi ta chu kei khang khalkhal a hiche soh ham tia ilung thaset mai thei u, mi vangpha chungnung ihiuve. Itu icha khanga dinga galsatna ipan khau hi, mi vangpha chungnung ihiuve. Tuni hin, golhang ho jong, chulanga nu le pa te ho jong, iti jongle, mi vangpha kahin, kei nunga pat a vang kachaten tuni kagentheina tobanga hi, genthei ana thoh louna diuva, hathoh a kathoh ding, Tua pan a kapan ding, gam kale lah ding, gam le lah na dinga pan kalah ding ti hi ingaito teitei kit nalai diuva jong ikitem kit u ahi. Tunin Bible a jong, Bible them chu kahe deh pon, isim a ahile, mun khat a khun Israel te Benjamin phung amitmo jin, Benjamin phung amitmo jeh chun Israel phung pi jouse ana kithouvin, Benjamin phung hi gal a ana sat nau khat um chu na. Kasimdoh khah uva nute ho. Amitmo jeh uva, amitmo jeh u kiti le, ajon thanhoi abol jeh uva, Israel phung a itobang um khalou thil khat nabol uve tiuva, Israel te mama kon uva, Benjamin phung hi asat nau chu na, um kha chu na, nasimdoh khah uva mo. Ana sim leu chun namu diu ahi na. Hichea achaina a khu ipi um ti uvam tia ahile, achaina a khu phung akisim uva ahile, mun khat meeting khat na hi Benjamin te aphung donmo te chu ahung tapouve ti chu na. Ajeh chu nampi hi, Israel pumpi hi kap uva mo ding ahi. Tunia Israel phungpi kikhopna kasopiu Benjamin te ahung lhah lou hita, akanau thusim khat um ahi, ana ve leu chu nasimdoh soh kei diu ahi nute ho na, pate ho. Hiche tobanga hi tunia hilai meeting a jong hi ve leu chun ichen khom vang uva, hilanga isopi ho, Tuichin Phaimol area, chule khulanga Chingdai area, Khamenlok area, pang thei talou chu. Na, ha kam a kam uva, ha kam a kam uva, Vo Pathen ipi tia iti kahiu ham, tia ataonau khu ngai leu chun. Ahivanga Pathen ataonau sana, ajo jona a, Benjamin phung jong angai ngai a ahin kiledohsah a, ahin thah chen khomsah u khat thusim um ahi ana ve uvin. Hiche tobanga hi tunia hi isopi ho, gam kidalha ho, ahin alou kihal ho dinga tunia akap thei mong mong chi ho ahiuve. Jongleu hen, iti kanin genthei jongleu hen, ahin kihal ho sanga vang inopsat nalai u ahi. Inop soh kei nauvam nute ho? Kinomsa teitei nalai ahi na. Tuni hin relief camp a um ho, gal a jam ho, ani khusi hi amaho dinga kana anniversary chu. Ningkum a birthday ana man u chu tunia mang thei talou na. An thalom ana man u chu tukum a man thei talou chu. Ahile nu le pa te, nute ho tete chu tao han nahiuvin. Houin a kataonau mun jong chu tunia mei vang soh ta chu na. Hijeh a chu ani khusi a hi amaho hi. Camp a um ho hi ani khusi a. Amaho te kana anniversary hi jing hi. Hijeh a chu tuni hin nu le pa te ho, genthei kisa nau hite, hijongle, agaljam, ahin alou kihal ho sanga vang, ha noma kanopsah nalai hi ti hi gel u tin, thase pou te ti hi, tuna temna kaneina nom ahi. Tunin kakipah in, Pumpi area Inpi hon hitobang program nahin gon uva, kei jong alhangsung mi khat hina a, neihin geldoh jiuvin, avelin nachung uva kipa thu kaseijin, achaina a, appeal athah a kabol nom vang chu, gal lai a gam kidalha ho hi, gal lai mama a kile lou lou ahile, gal jou le koiman ale lou ngai poi ti hi gel u hitin, nu le pa te hon, chule adeh deh a volunteer ho le khangthah, nam sepai hon gel u hitin, gam kidalha ho vang hi le lou teitei u te ti hi achaina kahin sei toh kilhonin, nute ho nabonchauvin, Pathen in phatthei naboh uvin tin, akit ikimuto niu le na, hitobang program um kit nikho le, Pathen in itaonau asanna ho le, gal ijon ho na, sei u te. At least, alhompi na sei dingin, hiche meeting inei ni uva pat chun gam khat akilu be tai. Khothah khat akilah be e, na. Ahilou le, at least, gollhang ho dingin jong aneopin post khat be extend akibol be ti ho sei u te kati chu gam chuna a. Na. Min in neh neh jeng a, eiho ikinung khin khin jeng uva. Pathen, Pathen itiu jongle dihlou ding ahi. Pathen in igam u adalhah diu nom ponte. Hichun lungset tah a iki meeting kit niu le, gam khat beh lah be ding u na. Ahilou le, ipem lolhinna thu khat beh sei a ngai dingin, Pathen bel kit u tin, thah tao kit u te ti chu achaina, nute ho koma taona kahin nei toh kilhonin, Kuki nampi Pathen in phatthei boh tauhen o, kakipah e. Houlimna mama hung hi intin, lhang haosa ho. Koi tabang lhang haosa lah a khat toh nahung kilhendoh uva, nangho khat penpen hung houlim diuva chu kahin tep ahin. Hijeh chun tuin lhang haosa ho representative khat penpen.